Gilvah le thungaih kigawm le bang ci thei. Gilvah le thungaih kigawm le bang ci thei. Ihmut suak thei. Tua an nek khit a thungaih pen ihmut a suak thei hi na. Dawi zong hi pah sam lo maw? Dawi zong hi pah sam kei, ihmut a suak thei hi. A lusu nuam na mu le na lusu la suak taktakin maw? Kei zong suak taktakin hong phong ning e. Ki-ana lo tek ding maw? Ok. Khai le i subject pai ni na. Singlamteh tungah i mawh mailam i tel hi a. Tua hi ciangah hell i tut leh zong i mawhna tawh maw, i awlmawh loh man, up loh man le awlmawh loh man, san nop loh man bek a hell kitung ai na. Ina Jesu in ah a tet amah khan hong pia maw, pia lo? Hong phong thei dingin na um uh hia? Um. Leitungah vangliatna a nei tam mahmah ahi ve. Tua singkung tunga pak, kaikuang pak, payun pan i cihte bang pen a pak nak leh a kima gultui khempeuh keuh thei nawn lo ci mawk ahi ve. Singkung tunga pak nangawn in ah vangliatna nei ahih leh sihna in len zo lo ah a thokik Jesu in ah hong phong zo ding hi. Tua ciang i upna pen, i muan ngamna pen upna kici hi. Tua i upna in ah hong tawldamsak, launa kihel lo tawldamna hong pia. Amen. Ina tua ciangah upna i cih pen, dena ka gen pen na na telkhial kei leu cin, upna i cih pen i khuak tawh theihna hi loin i lungtang tawh sanna kici hi maw? Ina i theihna ina hong khel lo hi. Ina gentehna ina, i theih thu le i tel khempeuh in ei hong khel lo ina, i lungtangah hong lut penpen in ei hong kikhelsak ahi ve. Gentehna ina nainganzi bang gen leng, tun minam vai ahi zongin, nainganzi vai ahi zongin, na lungtang hong tung khin vanglak leh sih ding pen poisa lo na hi ve. Na sang siam hia? Ahi hang na lungtang hong tun masiah pen si ngam lo na hi ve. Tua dan lian ahi ve Jesu zong. Na lungtang hong tun nak leh nuntakpih ngam ding ahi ve. Amen. Tun gentehna ina i gamvai bang pen a si ngam om ahi ve. Bang hang hiam cih leh a lungtang uah tung khin ta hi ci. I gengen hanga kikai kik zo nawn lo. Ahi hanga pawlkhat pen sih sawm vet lo. Bang hang hiam cih leh a lungtangah koih lo. Tua hi mai ahi ve. I lungtangah hong om le maw, sihpih ngam ei ve, nunpih ngam ei ve, hinpih ngam ei ve. Amen. Amen. Tua hi ciangah Jesu in ah na lungtang ngah ngiat ding. A ngah nak leh kikhel lo cihcih sawlsawl kul lo. Christian life khawng pen hih pana gengen kul lo. Na lungtang a ngah penpen in nang hong hawlhawl ahi ve. Hih na sa uh hia guai? Na sang thei uh hia? Tua hi ciangah hih zuza tuibuk khaini raza kunpong hi ci. Kei bang bel siang gen mahmah leng tu lianin kunpong hong kipia leh muam theih ngap mahmah lel ing. Mi pawlkhat in bel ka pianthakte namsia sang cin, kei tua dan hi kei. Ka pianthak hang namsia sa khang ken. Tuate namsia sa zong om mah e, tuate bel Kha Siangtho letsong khat hi cin maw. Kei bang bel ka gei-a kunpawng kimuam pen ken a nam khawng nop tuamsa. Tuate ka gei-a za a kitep pen ken tua a khu namsia sa paikhia nai lo. Bang hang hiam cih leh tua a khu dikpih zong kei a dinga a yahta khat ahi ve. Ina ken kei leuleu cianga ken ka kih man ka duh loh mana a zang lo hi lo. duh mahmah taleng a zang lo. Bang hang hiam cihleh amah sanga ka lungtang hong luah zaw khat om cihna hi ve. Amen. I telsiam hia? Inah ka lawmte khat inah thu hong dong ngei ahi ve. Kawla siate khat in, Sia Mung, lawm nih ka ngai ci. Ka ngaih zawk koi hiam tel keng ci maw. A nih a ngaih cih taka ka ngai ci. Tua le ken a koi zaw tenpih ding hong ci ahi ve. Tua ciah ken koi ci dot ka hiam cih leh, hong gen sin aw le, na ngaih tuak dan hong gen sin. A khat pen maw, milak khawng en kha leng hoih cih taka hoihsak e hong ci. A khat leuleu cianga maw, hehpih huai ka sa ngiat ci. An kine khop khawng cianga meh khawng a ngah loh ding ka lunghimawh pong ci. Pawlpi sungah lo a pi khawng a om cianga a gim luat ding ka khual pong ci. A yang hoih lua sa keng ci. A yang a khat pen bel milak a en kha leng pen bel hoih sa ngiat ing. A yang tua zan bel bangci ding ei a, meh a ngah kei tam, a gim lo tam cih dan bel ngaihsun khol keng ci. Aw, tua na hehpih zawk tenpih aw. Na lungtang hong luah zaw ahi ve. Ka cih leh kiteng lian ahi ve. Ka cihnopna ah na lungtang hong luah penpen in nang hong lunghimawhsak e. Amen. Amen. I sang siam hia? Tua hi ve, Jesu pen um napi in nungta zo lo cih pen leitungah om lo hi e. Um napi in nungta zo lo cih leitungah om lo hi. Na lungtanga na koih penpen in na hun tam hong ne ding hi. Na sum tam hong ne ding hi. Amen. Tua in ah hong hawlhawl, hong hawlhawl ding e. Tua ahih ciangah hih pen piangthak maw, piangthak lo maw, tel zo keng cih bang om thei lo. A piangthak taktak Jesu a neite bel a hawlhawl kha tom e. Amen. A taktakah vanleng sap nong piak man uh a ken Pasian thu a gen hi loin, nidangah love gift zong ngah lo, pulpit zong ngah lo, ei kuaman thei dih lo ahih ciangah i kipat cil a kuan sipi kang ci baih lo, phone lah om lo, messenger lah om lo, kicawnniah nading online lah om lo. Tua tualmu khawng, gelzang khawng, bumzang khawng, salzang khawng, phuntong khawng ka va paipai lai-a love gift pek khat zaw a kingaih hi zenzen lo e. Ka laisai salzang bang a khuazang uh a alsi. Kei a va pai kai aw. Ka pai theih nadinga kei kia va pai masa in hausa teng tawh va kiko, va kiho phot. Hausate kiangah thu hong gen nuam ing. Nong letkhan zo dih uh hiam? Sang in ah hong gensak unla. Tintan kah khempeuh second hand hong puak ning ka cih leh, hausaten letkhan. Ko sakol 10 tawh pai. Second hand. Tua pen ka lei hi lo, mi kia ka nget kawikawi. Khua khat ah ip khatkhat kingai ve zong hoihpi khol kei sam in cin. Tua pen sakol tawh va pua, loudspeaker pua, amp pua, battery pua, salzangte sang in a thu va gen. Hausaten longchong zi sem. A pau kha khat om leh hamsih. Lamten longchong zi sem hia. Nang nop mahmah hi ve. Ken loudspeaker tawh thu gen. Amau ka mai uh a thugen ngai, khatkhat ten bukte phi pia din. Khatkhat ten zate pheupheu, ken thu gengen. A tua lai khawng ah kuamah in lapgip hong pia hi lo ai. Ahi hangah ei i lungkim lua hi ven. Bang hang hiam cih leh i lungtang hong luah khat in hong hawl e. Amen. Na sang siam uh hia? Tua online ah ka gen leh lamthang khua ka pai lai ka gen leh online ah bel a lamthang mi zaw deuh tengin bel san hak san peuh hong comment ngeingai in khat zong bel thukhet keng in. Ahi hang kei pai lai ah bel lamthang khua inn guk bek om ahi ve. Tua nangawn RC le AG hi lai. Loudspeaker cih bang om lo. Gospel hong pai ngei, hong kikhawm vo ka cih leh hong kikhawm ngeingai. Nai 9 dong ngak. Phayawng dai 2 vak. Hong paipai sam. A veka tutphah hawm koih zihziah. Thugen ding ka kipat ciang ka mai-ah ka sim leh mipi li pha. Thugen Jesu nang hong it hi va gen kei kai ve. Tun hih lai-ah mehlim pen nong piak uh a, anlim pen nong piak uh a, lapgip tampipi tawh nong nohset uh a nong piak uh pen ken tua a khansa masa hi lo. No tawh i kitheih ma pekpek a Zo leitang teng ken na tuan mang e. Tualmu ka pai bang tentan nupi nih bek hong kaih hi ven. Ni thapai-a ka gen khat piangthak bilbel ahi ve. Khat piangthak. Ka nungah ka siapa khat tua pai ciang teci na pang ngiatngiat ci. Ka lungkim peuhmah. Khuadai ka pai ciangah AG na tamzaw, kei ZBA a tung. A nih a gawm nuam ka hih ciangah ZBA a tung in ah, ZBA inn thum na pha, a dang teng AG hi in. ZBA te kiangah, AG te tawh kigawm vet nin, AG biakinn i zang diam ka cih leh, ai ve ci. Ka va zat uh leh nitak khat thu ka gen leh ZBA upa nih in hun man ciangah, sia aw, zingte va ciah phot in ci maw. Mi gospel kikho ta leh kei a ciah diang kisawn. Hi kei ve aw. Kei zan thum tam ding ang pai hing ka cih leh, hi kei, na gawl zong heu lo ta, va ciah phot in. Khatvei hong sam kik zo nung ci. Amau Pentecostal hong sa lua. Tua ciangah ciah dingah ka kithawi leh hong zui nupite'n thu hong ngen, Topa'n ciah lo ding ci, ci lian. E mawk. Inntekte la ciah hong sawl. Topa la ciah lo ding ci ciah kei zong. Bang le bang le. Tintan hong pe ning ei, a ngai nuam teng pau la, a ngai nuam lo teng pai dah vo cin suang laipi khat kawm in mi phiu tawh ka pai leh. A tua ZBA upate gel pen inntek hi sam ai cia, ana muh tawh a mai-ah hong tu phiuphiau. Ni khat gen cih takah ka gen leh amau Topa lawhna na ngah in khat in ui hong gawh. Ei! Kha in na zapte dua dan ai maw. Ciah a hong kisawl ta leh bang hang ciah lo hiam cih leh nainganzi hi lo ai ve tua. I sunga pen in hong hawl ai ve. Amen. Amen. Tua khuadai ZBC upa nih bang tua tunga piangthak hi mawk. Khat in ui hong gawh lian hi ve. Kiciah le kine kha lo dih ve. Bumzang ka pai masak a ZBA mah tung. Tua le a biakinn teng mang ko a vaikuante a ciah ma a na siansuah khol e. Topa nitakte i dim ming puak in ka cih leh upa teng tunte biakinn hong pia lo. Kikhawm lo. Tua nitak an hong kihuan lo. An ne lo. Zingzang ka tho ciangah vialcian ka kheu tawh zing an deuh. Nitak an ne lo, zingsang vialcian zing an deuh. Bumzang ka pai masa. Tua le nungang sam kik uh in a AG ten ka va pai leh Tuiphum RC AG ci om lo a vek uh a ka mai uh a ka thugen ngai a dim zihziah ta. Kei zong gen pah. Kong pai masak lai-a biakinn nong piak lo uh hi. Tun na khuazang uh ah ka thugen ngai-a tu na hi uh teh kong lungdam kohna in ah na vekpi uh la bangmah pia zo kei ning in, ZBA siapa ka coat suit hong sang o cin ka coat suit pulpit pan suan pia. Mipi mai-ah. Tua ciangah inn na nei na, nei mah, Sia Kang na khuh nai a, khuh nai lo. Hong zui o ci, Kawl a zuisak. Pek khat zong ka neih loh hang sai pana a inn cing ding Sia Kang bat laksakin pawtosak ka hi ve. Tuate pen i lungkim e. Bang hang hiam cih leh i neih pan hong hawl e. Amen. Tua lamdang ka pai li pha ka cih bang, ken thu gengen khat a nau in ek hong tha pusuak thum pha lai. Gen khat a nau hong kap pusuak nih pha lai. Gen cih taka ka gen leh tua nihte lakah khat hong dingin hong nohset. A i thugil laitak kinohset ci ka hopih leh a pau thei lo na hi lai lai. Tua hi maw kai ve. Gelzangte, ya, Tualmute, Gamngai bel zong pawlpi na lian ta maw. ZBA a zong pai, AZ a zong pai. Tua cianga Khuadaite, Bumzangte, Lamthangte, i Zokual khempeuh pen ka pai lai-ah kuaman speaker hong sim hi lo ahi ve. Pulpit ah kingen ngeungeu. Lap gip ci kei ve uh a, a nong kivak le a kilungdam lua hi ve. Tua pen i lungkim hi ei guai. I neihpa hang hi mawk ahi ve. Haksa semsem le i lungdam hi mai. Tua ciangah Jesu pen na lungtang hong luah nak le maw, Topa adingah haksa lua na sak om lo ding hi. Amen. Amen. Sem nuam ding, pe nuam ding, aina. I sang siam hia? Tua ei ve guai, i lungtang hong luah penpen mah in ei hong hawl hi ei. Jesu pen na khuakah omsak lo ding. Na lungtangah a kiat ninin, na tep na muam, na nek na dawn khawng haksa sa kei ni teh. Topa'n hong telsak ta hen. Na zi itna sangah na hehna in hong luah zawk le na zi tawh kikhen ding pen haksa sa lo leuleu na hi. Na sang siam uh hia? Na lungtang hong luah penpen in hong hawl ahi ve. Tua ciangah Jesu pen, amah pen hong zui uh le, ngia in zong kua nei a, vasa in zong bu nei napi, Jesu in lungak nading a neih lohna pen amah inn mun lo gam tungah teng nuam lo a, i lungtang sungah teng nuam hi. Amen. La kisa mah tawh, ngia in zong kua nei a, vasa in zong singdawn ah bu a nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu om lai, a lupna leitung bek ahi. Bang hang ngia in zong kua nei, vasa in zong bu nei napi a Jesu lungak nading nei lo hiam cih leh, amah pen inn mun lo gam tungah teng nuam lo, na lungtang sungah a teng nuam Jesu hi. Amen. Tua ciangah keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Tua ci peuh lecin na lungtangah om peuh le maw, hong hawl ngeingei ding ahi. Amen. Amen. Kei bang pen piakkhiatna cih khawng, tuate siangtho nuntakna cih khawng, tentan kipiak ding zong hi mah ahi hang, A sungah a ompa a kilaih kei leh a theihna a khan semsem hang hi zo tuan lo ahi ve. I tel zo hia? I sunga pa hong kilaih photphot leh tua a khaici man photphot leh thupi hi cih tua gen nuam ing. Khai leh i subject zom ni nah. Hih banah i mawhmai dan bel thei mah tawh. A umte vanah, a om lote hell ah. Hih Adam hanga mawhna khempeuh pen Jesu tungah bei kiuhkeuh hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Jesu in ah a teta mah khanpia maw pia lo? Hong zui uh, kei hong um mite a si hangin a nungta kik ding hi. I sih ciangah i kha pen koi lai-ah? Pa Pasian kiangah. I pumpi pen koi lai-ah? Lei-ah, a bawl lei-ah. Tua pen rapture ciangah kigawm ding ahi ve. Aina, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingah Jesu dawnto ding. Halleluiah. Tun kong gen nop khat pen evangelist pawlkhat tenah mi chengchau mawk ahi ve. Koici uh hiam cih leh, na lam na dian hang, Jesu ka um na ci hang, ni tawp nite thukhenna mai-ah om lecin hong cih teh, a piangthak pawlkhat kha lau zel e. Tu le keel mai-ah thukhenna ah, a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna om lecin peuh ci mawk. Tua dan evangelist pawlkhat om hi. Ken tuang phisian nuam kai ve. Lai Siangtho sungah bel i mabanah thukhenna a om lai, mawhsak thukhenna a om lai pen 666 khatvei om ding, tu le keel khatvei om ding, a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna khatvei om ding. Ahi hang na tel dingah Jesu a um mite pen mawhsak thukhenna tawh kipelh ta hi ci. Amen. Sia Khai tawh na en sin aw le, Roma a lian 8 a neu 1. Johan a lian 5:24. Khatna ah thukhenna bangzah om lai hiam cih leh i mai-ah Mangmuhna 29, a neu 20 pan 21 ah, 666 thukhenna, a nihna ah Mate 25, a neu 1, tuu le keel thukhenna, 1 pan, a thumna ah Mangmuhna 20, a neu 11 pan 12, a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna. Hih thukhenna nam thum om lai ahi ve i mabanah. Ahi hangah Jesu a sang mite pen mawhsak thukhenna tawh kisai nawn ngiat lo Lai Siangtho in ci. Tua thu kikum pak ni maw? I man hia leh? Ok. Sia Khai tawh nong sim dia. Tu laitak tua Facebook sung bangah mi khat si in ah a kha pen pai in ah a mai-ah lamkan ah om in ah dawimangpa le vantung mi in na pang in ah a pai nading thei lo hi ci kawikawi ci a kibawl khawng ahi ve. Tua khawngte peuhmah pen zuaupipi Lai Siangtho tawh kituak lo ahi ve maw? Tun na Pasian kammal sim ngiatngiat dih ni. Ok, i vekpi in zui ni maw? Roma lian 8 a neu 1 zui ni. Ahi zongin tui Khatvei lai. Hong zui vua lem hang. Ahi zongin tu-in ahih leh Khrist Jesu tawh i kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Hong zui ua leh, Jesu tawh a kipawlte mawhna thukhenna kipelh ta hi. Mawhna thukhenna i cih bang teng ahi a, 666, tuu le keel thukhenna, a lian a kangto khum mai-a thukhenna, Jesu tawh na kipawl nak le hih mawhsak thukhennate tawh nang na kipelh ta hi ci ngiat ahi ve. Amen. Amen. Tua dan a mawk mi a mawk chengchau om ahi ve. Na lamlam hang mawhsak thukhenna mai-ah om lecin ci mawk ahi. Tua ciangah tawi kikhai pan ding hi zenzen lo ahi ve. Tuni na up leh gupna na ngah hi ta hi. Amen. Khat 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 i vekpi in ah aw neih zah na zui dih nei, sia khai tawh khatvei lai, Roma lian 8 a neu 1 ci dih nei. Ok, Roma a lian 8 a neu 1. Ahi zongin, tu-in ahih leh Khrist Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. A kitel hi a, Jesu tawh kipawl mite bang tawh kipelh ta hi a, mawhna thukhenna tawh kipelh ta hi. A nuai-ah Johan a lian 5:24 hong sim lai vo leh. A mantakin kong gen in ah, ka thugente za-in kei hong sawlpa a um khempeuh a nungta paisuak ding hi ta hi. Mawhsak thukhenna ngah nawn loin sihna panin a hing kik ta ahi hi. Mawhna thukhenna ngah ding maw, ngah nawn lo ding? Ngah nawn lo ding, Pasian kammal in ci hi. Amen. I tel zo hia? Mawhna thukhenna tawh kipelh ci. Hih lai-ah mawhsak thukhenna ngah nawn lo ding ci sinsen hi. Tua ahih ciangah tu laitak i omna pen hih lai ahi ve guai. 666 pen hih lai-ah hong om ding ahi ve. Hih lai-ah kum 1000 manna hong om ding hi. Na en dua leh, tu laitakah hih hehpihna hun a kici hi-in ah, hehpihna hun sungah ei om ei ve tu laitak. Dena ka gen mah bangah i sih ciangah i pumpi pen koi lai-ah ciah ding? Lei-ah a bawl, lei-ah. Aina, i kha pen koi lai-ah ciah ding? Hih lai-ah hong bawl Pa Pasian kiangah Pazadi kici, Abihang ang kici. Hih Pazadi ah ciah ding. Tua pen rapture cianga, hiah rapture cianga Jesu hong pai dingin, i khate hong tonpih dingin ah, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingin ah, a nungta lai piangthakte tawh a kibanga mitphiat kal sunga Jesu dawnto ding. Hih pen ei thawhkik nading. Amen ci uh. Amen. Tua ahih ciangah tua rapture a tun khit ciangah a leng lo teng hiah pai phei dingin 666 in kum 7 sung nuai ding. I telsiam hia? Tua ahih ciangah hih 666 le hih lai-ah a piangthakte kisai maw, kisai nawn lo? Sai nawn lo hi ei guai. Amen. A taktak a bel tu lai-ah AI i cih khawng zong bel 666 vai-a hong piang hi ta hi ve. Aina, 666 in ah ama lim pen milim bawl dinga, tua pen pau thei ding ci mawk ahih ciang. Tun milim pau ziahziah ta aina. Kigaisak sawm hi lai ahi ve. A gai theih nadinga vai kihawmhawm hi ta hi ve. Tua pen 666 a kawng a the a paipai ta hi ve. A yang na tel dingah tua gimna lian a tun ma a rapture om ding. Nang pen tua 666 gimna tawh kipelh ngiat ding. Amen. Hih lai-ah ei a lengto teng pen meitungah thamanhawmna om ding, thamanhawmna om ding. A nihna zipipa mopawi om ding. Hih tegel, thamanhawmna. Hih lei-a nasepna bangin thaman hong kipia dinga, tua ni ciang phawk nawn kei na ning, hih leitung haksatna teng hei se de se che che. Thaman sang ziahziah ding maw? Sia Thang Lam Mung. Malaysia gawl heu liangan na gengen lungdamna thu. Kham lukhung sang o. Sia Thang Lam Mung pai ding. Pasing, pasing. Sia Thang Lam Mung mawtaw ding na zon saksak kham lukhung sang o. Pasing pai ve ding. Amen. Tua kham lukhu kum 3 le lang sung kihawm ding, tuate zipi pa mopawi kibawl ding. Hih tegel kum 7 sawt, tua kum 7 sawt sung pen hih lai-a rapture ah a leng lo teng pen 666 in ah kum 7 nuai ding. I sang siam hia? Hih lai-ah hih zong pen amau khen nih kisuah dingin a masa kum 3 le a lang sung pen Israel-te le 666 in ah tabo tungi chat ngah dingin ah Israel-te in ah Jerusalem temple pi lam thei ding hih lai-ah. Temple pi lam ding, tua pen ahi ve ka cihcih tun Donald Trump in ah Tel Aviv pan a Jerusalem ah a tan zong tuahsuk hi ven maw. Jerusalem temple pen Muslim-te khut sungah om ahih cianga, tua pen Donald Trump in lam kik ding hi cihcih mawk ahih cianga rapture bel nai dinga kei bang a lamen kai ve. Hoh teek man lo lel ding hi hiam cih khat a ngaihsun phial mawk kai ve maw. Tua ahih cianga hih lai-ah Jerusalem temple pi hih tabo tungi chat a bawl sunga Israel-te lam dingin ah hih a second a beast ahih cianga pen tua 666 in ah ama lim pen hih biakinn sungah koih nuam ding. A koih nop cianga Israel-te nong zadah ding. A zakdah cianga Israel le leitung buppi hong kido ding. A kido cianga Israel in lelhcih taka lel ding. Tua lelhcih taka a lelh laitaka Jesu le a mi siangthote Olive mualah hong kumsuk ding. Hih pen second coming kici, hih pen rapture kici. I telsiam hia? Hih pen second coming kici, hih pen rapture kici. Rapture pen Jesu leitung siksuk lo. Second coming pen Olive mualah hong siksuk ding. Tua cianga ei pen koici ding i hiam cih leh, tuni sih leh i pumpi hih lai-ah, i kha hih lai-ah, rapture cianga kigawmto dingin thaman hawmna ah zipi pa mopawi ah Olive mualah kumsuk ding. Hih lai-ah 666 in pen thu um mi teng na, a leng lo teng na nuai ding. Tua cianga bel Jesu a um lo om nawn lo ding ci ahi ve. Rapture leng taktak ta ahih cianga mi khempeuh in um mang ding. A yanga 666 in na um lai hia ci ding, um ma cih leh a gawl at ding. A gawl tan donga a thuak zo ten bel gupna ngah lai ding ci. A yang Lai Siangtho sungah Gentile ten thuak zo lo dinga Israel-te a thuak zawh nading Topan tha guan ding ci. Italia, ei a dia bel hih hoih pen ahi ve. Amen. Hih hoih pen ahi ve. Ki-at vanvan kul lo mah tawh. Upna tawh gupna ngah hi lek mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen hih lai-ah pen Lai Siangtho na sim uh teh gimna lianpi a cihcih pen hih sung ahi ve. Hi in ah tua pen pengkul sagih, Pasian hehna hai sagih a cihte pawl pen hih sungah kibo ding ahi ve. Hih sungah kibo ding in ah tua pen Israel-te pen bawlsiatna thuak ding hi mawk ahih ciang amau upna Jesu hong sangkim phot ding hi ta ahih ciang tua pana 666 tawh kinuai ding, leitung bup ah amau galtai ding. Tua ciangah Israel galtai teng zin a na do kha, thongah a na pai kha, puan a na pia kha, tuivot hai khat a na pia kha Gentile teng pen denteh tuu le keel thukhenna tua teng hong pai phei ding. Na telsiam uh hia? Hih lai-ah Jesu le a nungzuite Olive mual hong tuan dingin ah hih Israel teng gal hong dopih dingin ah tua ciangah Israel ten ah zo dikdek dingin ah sisan pen Jerusalem biakinn kong pana taingana ciang dong luang dingin musanete kikaikhawm ding, tua sisan ne dinga tua sakol kam kaih tantan si luang ding a cih pen tua Jesu le a nungzuite hong tun cianga amau Israel-te dopih ding e. I telsiam hia? Tua dopih dingin ah tua cianga Israel teng hong gualzo dingin tua tawh 666 zat teng khan hong pai ding. Tua 666 zat teng khan a pai khit cianga hih lai-ah kum 1000 manna hong hi dingin ah tua kum 1000 manna ah pen Mate 25 a neu 1 pan tuu le keel thukhenna om ding. Bang le bang ai ta, tuu le keel thukhenna. Tua tuu le keel thukhenna ah pen hih rapture ah a lengtote hi nawn loin hih lai-ah a pheipai teng kikhen ding hi. A kitel dia, a pheipai teng kikhen ding in ah kuate tuu hi ding hiam cih leh Jesu Khrist hanga thahna a thuak teng hih lai-ah hong thokik ding in ah tua teng zong tuu hi ding. Tuate dena ka gen Israel galtai tui a na suah kha, puan a na pia kha, cina ahih laitakah a veh kha Gentile teng zong tuu hi ding. Note tuu hi uh teh ci ding. Tua ciangah Gentile ten bang ci ding? Topa, ko cikin nang hong mu a, puan hong pia a, thongah hong pai a, cikin hong veh ka hi uh hiam ci ding. Jesu in bang ci ding? Ka mite a neu pen khat tungah na bawl bang kei tungah hong bawl hi uh teh ci ding. Tua thahna a thuak teng le Israel zin a do Gentile teng hih lai-ah tuu hi ding, tua lo teng keel hi ding. A yang na tel dingah rapture lengte tawh 666 kai-a tuu le keel thukhenna hi zaw kisai ngiat lo ding. Amen. Amen. Hong zui uh le kei hong um mite mawhsak thukhenna thuak kei ding hi. Pasian kammal in ci maw ci lo? Tua hi ciangah Jesu na upna le 666 tawh kisai maw kisai lo? Tuu le keel tawh kisai maw kisai lo? Kisai lo ahi ve. Italia, tun hih Malaysia bangah hih kimnai-ah zong 666 sai khat om ve. Guk guk guk. Building khat om ve maw daw. Kisuang ve va ve mu ve ngaw. Hua lamah zong 666 an sai khat om ngei. Khatvei man va zaih kei kai ve. Tua dan pen amah hong paipai ta ding tu. Mihing nambat kici maw? Hong paipai ta dingin ni khat ni ciangah tua gimna lianpi a tun mah rapture hong tung dingin, tua ciah 666 in leitung buppi uk dingin a vekah biakna khat suah ding. Biakna khat suah ding. Tua ciangah Israel-te tawh amau ngengchanzi sa cho hong bawl dingin ah, tua sungah Israel-te in Jerusalem temple pi lam ding. Tua a man ciangah a milim pen biakinn sungah hong koih nop teh hong kilang do ding. Tua ciangah Israel le 666 hong kido ding. Tua nasa takah a kido laitakah Israel-te lel mahmah ding. Tua a lel mahmah laitakah Jesu pen Olive mual ah hong kumsuk ding. Sang siam hia? Tua hi ciangah hih lai-ah pen tuu le keel thukhenna a man ciangah kum 1000 manna om dingin ah, kuan kumpi sem ding hiam cih leh Jesu in kumpi sem ding a, nungzui 12-te in ah Prime Minister, Wanzicho sem ding a, amau nungzui 12-te in Wanzicho sem ding, Jesu in kumpi sem ding. Hih lai munah tuunote le keivomte, gulpite, khuatual a naupangte kimawl ding. Bang hang hiam cih leh Jesu pen kilemna kumpi hi ding. Amen. Kilemna kumpi hi ding. Kimuhdahna om lo ding. Itna bekin uk ding. Tua hi ciangah hih singlamteh tungah Jesu a kithah laitakah Israel-te kumpi, Judah mite kumpipa ci-a zahkona tawh saivawt kisuang pen hih lai-ah Jesu in kumpi lukhu khu taktak ta ding hi. Jesu pen bang hangah ling lukhu kikhusak hiam cih leh nang Judah mite kumpipa na hih leh ho na kumpi lukhu ci-a zahpihna tawh kikhusak ahi ve. Ahi hangah hiah kum 1000 manna Jesu in kumpi lukhu khu taktak ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi, kilemna kumpi a cih pen hih munah hong tangtung ding hi. Amen. Hong zui uh o, bawngnote le keivomte, gulpite le naupangte kikhawl ding a, kilemna piang ding a, teek le mo zong kitawng nawn lo ding hi. Mote le nite kilem ta ding a. Amen. Tua hi ve i ngaklah. Tu laitak bel ni sa lua. Tu laitak bel mote a dinga ni zong sa lua mah tawh. Ni zong sa thei a yang. Tua lai kilemna munah pen tuunote le keivomte kikhawl ta ding, sa nek khuan kipia lo, mi khempeuh kilem ta ding. Tua lai Jesu in kumpi sem ding. Tua kum 1000 manna a man cianga leitung pen kang ding ci mawk ai ve, Peter nihna a lian 3 maw le. Leitung pen kang ding. Ni khat ni ciangin leitung kang dinga kisak theihpih ding om kei. Inn le lo na khempeuh kang ding a ci, leitung kang ding. Noah hun lai-a tuicin tawh a kisawp mah bangin hiah mei tawh kisawp ding. Tua leitung pen mei tawh a kisawp sunga pen ei koi lai-ah bu ding a hiam cih leh, a lian a kang tokhum mai-ah. Koi lai-ah i ta? A lian a kang tokhum mai-ah. Hih a lian a kang tokhum mai-ah kuate thu kikhen ding hiam cih leh, hoihtak na en uh le. Hih a lian a kang tokhum mai-ah kuate thu kikhen ding hiam cih leh, vantungmi seh thum suah seh khat dawi suak hi ven maw? Na tel uh hia? Lucifer in vantungmi seh thum suah seh khat kaikhia hi ven maw? Tua dawi a suak vantungmi seh thum suah seh khat teng le hih lai-a rapture a thawhkikna ah a umte bek tho, a um lote tho maw, tho lo? Tho lo. Na tel uh hia? Tua ciang hih lai-ah zong a um lote tho maw, tho lo? Tho lo. Leipian a kipan thu um lo kha khempeuh le hih vantungmi seh thum suah seh khat Lucifer phuaih teng pen hih lai-ah thu kikhen ding. Tua a kikhen khit ciangah amau tawntung meikuangpi sungah kilawnsuk dingin, tua thukhenna munah nang rapture ah a lengte tawh kisai ngiat lo. Tua hi ciangah tua ka gen pen 666 om ei. Hih lai-ah tuu le keel thukhenna om ei. A lian a kang tokhum mai-ah thukhenna om ei. Tuni-ah Jesu a sang mite le tua thukhenna khempeuh kipelh khinta hi. Amen. Hong zui ua le, Rom a lian 8. Na kam un a kau o, Rom a lian 8. A neu 1. Jesu a um mite mawhsak thukhenna tawh kipelh a. Ok, Jesu a um mite bang tawh kipelh a hiam? Mawhsak thukhenna tawh kipelh. Jesu pen nang tang dinga mawhsak thukhenna thuak zo hi cih na up nak leh mawhsak thukhenna tawh na kipelh ta hi. Amen. Tua tel lecin na lungdam loh theih loh hi ve aw. Lam loh theih loh hi ve aw. Dial loh theih loh hi ve aw. Amen. I tel zo hia? Tua hi ciangah en vo, thukhenna i cih pen hih lai-ah khat om, Jesu tungah thukhenna. Bang hangah kikhen? Eite tangah kikhen. Aina, hih lai-ah 666, hih lai-ah tuu le keel, hih lai-ah a lian a kang tokhum mah thukhenna. Tua hi ciangah ei Jesu a um mi khat pen rapture a leng ding. Hih lai-ah i sihte i kha rapture teh thokik ding. Thaman hawmna, zipipa mopawi ah, kum 1000 manna ah hiah buto ding. Tual sungah lawmte thu na kikhen ding. Ei bel aircon khan ah. Tua man ciangah amau hiah hell ah kikhia ding. Tua lian a kang tokhum mai-ah thukhenna a man ciangah hih pen bang kici hiam cih leh van thak le lei thak kici in, tawntung pan tawntung dong kici. A kerami vive hi zo ci-a la a kiphuak pen hih pen van thak le lei thak kici. Tua hi ciangah nang a ding pen tihciah taka na mailam ding khempeuh hong gelsak khin sise pen Jesu hi. Amen. Tua ahih manin na tel dingah Jesu a um mite pen mawhsak thukhenna tawh a kipelh zo ta hi cih pen tuni-a na ciahpih lungdamna thu hi ta hen. Khut bengin a kipsak ziahziah ni. Halleluiah. I sang zo hia? Pasian kammal in ci hi mawk hi ven madaw. Tua ciang Pasian kammal pen van le lei a maimang zaw, maimang lo ding ci mawk ahih ciangah kei bang bel Zong Kichu kiangah bang kici hiam cih leh, ngapi in Jonah valh cih zawzen uphuai ding hiam, ni thum sung ngapi gil sungah hing cih zawzen uphuai ding hiam a kicih leh, Zong Kichu in ah Lai Siangtho in ngapi in Jonah valh a cih gengen lo, Jonah in ngapi valh cih leh zong um lai ning ci hi ve. Lai Siangtho in ci ahih nak leh um ning ci ahi ve. Tua hi ciangah Pasian kammal in ci ahih manin hong khem lo ding hi. Aina, la kiphuak e. Sam lo, val lo, kikhial lo, kikhial ngei lo Lai Siangtho. Lai Siangtho pen bang hiam cih leh sam lo, val lo, kikhial lo. Tua Lai Siangtho in ah bang hong gen hiam cih leh, amah a um mite pen mawhsak thukhenna tawh a kipelh ta hi. Tua ciang khamuan loh nading om lo. Ka sih leh kei nuntak tawntungna a neipa hi. Amen. I tel zo dia? Ok, lungdam. Sia Khai tawh hong phiatsak sin aw lei. Tun a thak khat pai ni maw. Bangci na thu ngai uh tel deuh khawng om ai a, kibang zaw deuh na hi ua. Sia Pum Nang in Tuithang ah tentan piapia in a manteh na tel un ah a cih leh khat pa in na gen ma sang tel kei zawng ci. Tua dan khawng peuh na om mai uh hiam ah. Pa Khai, na tel hiam uh? I mailam ding bel ei patauh kul kiuhkeuh lo, agenda om khin sitset. Ei tavuan pen Pasian pen i khuak a koih lo ding, i lungtang a koih ding pen. Tua bekbek ahi ve ei tavuan maw. Amen. Hi na za uh hia? Khai leh tun Lai Siangtho sung ah mi nam bang za uh mai a? Dawng ziahziah uh. Kua le kua? Ha? Ha? Thu-um le thu-um lo mi. Ken thum hong suah ning e. Hong zui ua leh. Pasian mi. Pasian ta. Satan mi. Nam bang za hia? Pasian mi. Pasian ta. Satan mi. Pasian mi le Pasian ta a kibang na. Pasian mi cih bang kuate? En ve ua, i Lai Siangtho lui sungah ka mite, ka mite a cih lakah ei i pa na. Ok. Tel maw? Lai Siangtho lui sungah ka mite, ka mite a cih lakah ei i pa na. Tua ciang ka mite a cih pen ei maw kuate? Israelte. Israelte. Tua le Pasian ta i cih kuate? Bang e? Eite. Eite cih ngeingai thei om lo. A eite lakah zong a um lo peuh om kha leng maw? Jesu a umte ci ni guai. Kipawl zot dah ni. Kitonpih thei suak kei kha leng maw? Pasian ta i cih pen eite ei a, Jesu a umte. A umte. Guai ei pen maw, Pasian in ka mite hong ci lo, ka tate hong ci hi. Amen. Ei pen Pasian mi a, Pasian ta. Ta ei ve. Tate hong cihna Pasian tate ei tan ding hi. I sa ngei a leh. Tate hong cihna Pasian tate ei tan ding hi. Ei tan ding pen mite a tate? Tate, ei ta ei aw. Amen. Ei a mi a ta, a ta, tel maw? Ok. Satan mi cih kuate? A um lote. Hi e. Ke, Lai Siangtho at ding. Paikhiatna a lian 31, a neu 16 panin a 17. Thuhilhkikna a lian 5, a neu 15. Efesa a lian 1, a neu 13. Mangmuhna a lian 13, a neu 16 pan 17. Paikhiatna 31, 16 pan 17, Thuhilhna a lian 5 a neu 15, Efesa a lian 1 a neu 13, Mangmuhna a lian 13 a neu 16 pan 17 kiman maw? Hong zui ua leh. Paikhiatna lian 31. Ngaihsak ding, ngaihsak ding, Paikhiatna lian 31. A neu 16 pan 17. Thuhilhna lian, Thuhilhkikna hi, sorry, sorry. Thuhilhkikna lian 5. A neu 15. Pasian in ama mite Sabbath tawh ciamteh a, Pasian in a mite bang tawh ciamteh? Sabbath tawh ciamteh. Hong zui ua uh lai-ah, Efesa lian 1, a neu 13. Pasian in ama tate Kha Siangtho tawh ciamteh a, Mangmuhna 13, 16, 17. Satan in ama mite 666 tawh ciamteh a. Tun Lai Siangtho sungah ciaptehna nam bangzah om a? Bang teng ahi ta? Sabbath, Kha Siangtho, 666. Sabbath tawh kuate kiciamteh? Israelte. A tate bang tawh ciamteh? Kha Siangtho tawh. Satan mite bang tawh kiciamteh ding? 666. Tua ciang ei beh Pasian mi a Pasian ta? Ke, ke, Pasian mi maw Pasian ta? Pasian ta i ciang ei beh Sabbath tawh ciapteh ding maw, Kha Siangtho tawh ciapteh ding teh? Kha Siangtho tawh ciapteh ding teh hiam? Amen. Italia. Guai, tua dan ahi ve, Lai Siangtho sungah a veka a om hanga nawmvalh zawh dih lo. Tangho na thei uh a? Tangho. Bang tawh kibawl? Nahtangte tawh kitun ahi ve. Tangho bang tawh kitun? Nahtangte tawh. I nekte nahtangte a kine na? Kine lo ahi. Kei hong en vua le, nai 3 sat mateng kine kha ken ci. Na mu dinga na ne kei. Tun ne ding maw? No cih dandan hi e. Hawm pheuh a le. Hong en aw, kei hong en ziau aw. Hong tung lel inteh. Ei mite bel na lunghimawh bai inah. Naukap khat om le zong i vekah a nawi nei dan khat ai ci ngai. I vekah i piak theih lai lo maw taw. Phone pai khat om le lah i vekah ang kisam lai lo i ci ngai ngai. Mikangte bang amau ei sang picing zaw ih cia. A gei a pudung padang a kisak hang amau a enna khat en hithiat lel. Ei bel i ngawng hek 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 inah. Tua mana i thu a lut ding za lut lo. Tua pen a taktak a bang hiam cih leh lam gei a kia khai ci ahi ve. Va san tawm ziauziau. Hong phawh, hong mangngilhsak mengmeng maw. Tua hi cia Pasian kammal pen vanglian lua hi cia a haza om e. Tangho thei mah taw. Nahtangte tawh kitun. I nekte nahtangte a kinena. Kikhehkhia. Lai Siangtho sungah zong amah a mi ta ding om, a ta ta ding om. Tua hi ciangah a veka muh masaksaka nawmvalh ding hi lo. Ei pen a mi ei hiam, a ta ei hiam cih tel kul. Tua hi ciangah a mite a kiciaptehna pen bang ahi a? Sabbath. Tua mana amau Israel ten tu dong Sabbath tang maw tang lo? Tang. A yang Sabbath le ei kizai a? Kizai lo. Ei pen bang tawh kiciamteh? Kha Siangtho tawh ciaptehte. Amen. Amen. Hong zui ua guai, Kha Siangtho tawh ciaptehte i hi a. Bang tawh ciaptehte i hi a? Kha Siangtho tawh ciaptehte. Tua mana zing ciang zingsang pen Pentecost ni maw, Kha Siangtho thu hong gen ding hi. Kha Siangtho pen a si Kha Siangtho hi lo hi. A hing Kha Siangtho hi. A nungta Kha Siangtho hi. A gamtang Kha Siangtho hi. Tua hi cianga ngetphia lungno nei leng a letkhana paw maw paw lo? Paw ai ve. Ai na. Guai, ngetphia lungno nei leng lin ding khawng ei hanciam a kulna. Bang e, ngetphia lungno nei leng lin ding khawng ei hanciam a kulna. Na khawl vua minit ngang ling pak ni ngei cih dan hi na. Ei hanciam kul lo a, i sunglam pana hong lingsak ai ve. Tua pen ei hanciam ai a, a letkhana, a lungno letkhana ai a, a lungno letkhana. Ai na le, ei ai din lungno nei leng a letkhana nei maw nei lo? Nei. Na khempeuh in letkhana nei ai ve. Tua mah bang Kha Siangtho in zong letkhana nei hi. Amen. Kha Siangtho tawh ciaptehte hi mawk ahih manin maw, Kha Siangtho i sungah hong lut nak leh a lua liau a letkhana hong paw ding hi. Amen. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi ci ve. Ei pen Kha Siangtho tenna biakinnpi. A letkhana hong paw ngeingei ding. Hong zui vo, Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Hiah Pa Sing zong hai khat na nawh piak mahmah vo. Kinuai kei mawk in ah. Na nawh piak mahmah uh he. Hai ni e. Hai ni pia leu ci la thu ngai man kei zel in teh. Hong zui ua le, biakinn. Ei pen bang biakinn ci a? Kha Siangtho tenna biakinn. Tua le biakinn le inn a kibang na? Bang kibang lo? Ha? I inn le biakinn a kibang na? Tua pen a pua pan et khat in a kithei na. I khualam khawng e, khua khat peuhpeuh lut leng ei hua biakinn a kithei na. Bang hang a ia? Ei, khua ru. Biakinn ah bang om e? Singlamteh om. Inn ah om maw om lo? Om lo. Biakinn ah bang teng om? Pulpit. Tua pulpit a pua pan kimu maw? A pua pan a et khat a kithei ai ve biakinn pen. A design ngiat kibang maw kibang lo? Kibang lo. Inn ah pen meikhu khahna om maw om lo? Biakinn ah meikhu khahna om na? Tua hi ciangah a khu latlat khawng biakinn kici thei lo ai ve. Inn ah meikhu khahna om maw om lo? Biakinn ah meikhu khahna kibawl na? Tua hi ciang meikhu khawng a kikhahkhah leh biakinn hi lo cihna hi ve. Zong a limlim in na en vo. Set limlim, meikhu khahna limlim na en leu cin, a to van kei le phei van ai ve. Meikhu khahna sukvan cih bang ngei lo. Tua hi ciangah i nak pen a tovan na. Tovan ai cia, tovan ai a sukvan. Sukvan ai ciangah meikhu khahna limlim sukvan ngei lo. Pasian in hih pen meikhu khahna dia bawl hi lo hi. Meikhu khahna dia bawl hi leh khong tovan dia hi. Tua leh meikhu pai siausiau di. Na coffee dawn kawm un na la, na nak na lawng pak di ve vua. Wan khan chet khat pe dih ning zui dih vo hih pen. Pasian in meikhu khah nadingin a bawl hi lo hi. Meikhu khah nading a bawl hi leh tovan ngelngel ding hi ci. A zang khawng tovan ngel dih. Tua hi kei leh pheivan ngel dih. Telia pakhai. Tua ciang ma i kihilh kei le ma tawh. Pasian in meikhu khah nadia bawl hi lo hi. Hih khawng zong bizuan suai dana bawl hi lo hi. No dok zakzak pong mawk in, na khawng hen zalzal pong mawk. Bizuan suai hi lo hite na thei uh hia? Hih khawng meikhu khahna hi lo. Kha Siangtho neite pen design kibang ngiat lo ding. Amen. Sente na na sep uh cianga, Indonesia te khawng tawh, Malay te khawng tawh na na sep uh ciang, na lawmte na na omzia hong en en dingin, na nek na dawn hong en en dingin, nang Christian maw hong cih theih pen Kha Siangtho biakinn hi pan ahi ve. Aina, nang amau dawl lohpi dawl lai. Amau zat lohpi zang lai in a yang ki Christian sakin amau hong um thei lo. Tua hi ve. Peter bang pen a taktakah, ken tua Jesu thei ngei keng a ciang a gei-a nupi nun bang ci a, na kampau huapa tawh kibang teh ci to mawk. Tua zah nangawna kiman thei hi mawk ahi. Tua hi ciangah ei Kha Siangtho tena biakinnte pen a design ngiat a tuam pian ding. Amen. Design tuam pian dingte hi. Inah nitak ciang a hong gen suak ning inah tawmkhat a mang hong ning inah hong zui ua leh Kha Siangtho i neih ma sangin i neih khit a buaihuai zaw khat om. Hih pen i lungsim tokhum ahi ve. I lungsim ah tokhum, tokhum i theina tutphah. I lungsim ah inntek tutphah khat ta om hi. Tua i tutphah tungah kua tu hiam cihleh i pianthak ma-in ah ci le sa deihna, kei a kici ci le sa duhna deihna om ahi ve. A zongsatna. Ahi hangah i pianthak ciangah Kha Siangtho hong kipia ahi na. Tua Kha Siangtho pen i tunglam ahi a i sungah, i sungah hong lut ciangah i sungah Kha Siangtho hong om. I pianthak hangah ka gen mah bangah i ci le sa bei maw bei lo? Bei lo. Kha Siangtho hong lut maw lut lo? Lut. A lut ciangah i sungah minam nam bangzah om? Nam nih. Bang le bang ahi a, ci le sa le Kha Siangtho. Hihte gel pen a duh kibang lo, a deih kibang lo, a ut kibang lo. Ahi hang a nih a om tuak. I pianthak hangah ci le sa si tuan lo. Hihte gel a om tuak hi inah tua pen bang kituh hiam cihleh tutphah tunga tu ding kituh. Tua pen tapidaw nuntakna kici ahi ve. A kitel hia? Hong zui ua leh piangthak veve. Kha Siangtho a nei veve. Dinmun nam nih om a, ci le sa deihna masakin Kha Siangtho deihna a nunun. Kha Siangtho deihna masakin ci le sa deihna a nunun. Hih tegel a nih a piangthak ahi ve. Kha Siangtho nei tuak. A yang a kibat lohna bang. A neih kibang maw kibang lo? A kibang lo bang. Hih tegel a nih a piangthak maw piangthak lo? A neih kibang maw kibang lo? A kibang lo bang. A mun piak dan kibang lo. Tua ciangah na tel dingah no a teep a muam a ne a dawnte teep le muam le nek le dawn hi a yahta pen ko zong a thei lo hi lo. A yangah i kilamdanna bang i usa kibang lo. I mun piak kibang lo. Tua bekbek ahi ve. Hih tegel pen a nih a vangam a tun hang leitungah a maipha ngah dan pen tong le lam hang kikhai ding hi. Tun i mi lakah Topan hong tawisansak zaw deuhdeuhte na en leucin amau zong ci le sa nei lote hi lo ahi ve. Kha Siangtho mun a pia tantante mah hi. Amen. I sang thei na. Hih tegel lian ahi ve. Tua ciangah kei bang tun speaker nong cih uh hanga ci le sa a om lo hi lo. Hankuang a i kisial dong om veve. Ahi hanga ci le sa i ultunsak luatteh i kha keu ahi ve. Ahi hang i kha pen tha pia tantan leng i kha cina le i lungmei ma. I kha nosuah le i mel zong nosuah. I kha cidam le i taksa dam. Amen. Ka kha cina ka lungmei ma ci. I kha cina le i lungmei ma. Tua ciangah ute naute, nang bek ci le sa nei hi kei teh. Nang bek kiguallelsak thapai keng. Kei pen hi zo lo ci thapai. Nang a teng ko a zong a om ahi ve. Hih zawh loh cih bang om lo, na lungsim bek kisam. Hong huh ding khat om lai ven maw? Amen. Pawlkhat ten za ka kidek zawh nading thu ngetsan, nget kul lo. Za kidek khong tua bang thu nget tangtang dih lo. Na kidek nop le hih na khut tegel gawm kei le cina mani le la. Zang kipiak le zong ei cih phei le ci. Amah za khong pen hong leng ve van na muk a pala za tawh kitep cih dan hi lo hi. Nangman na khut tawh na te ahih cianga na kidek nop le hih tegel gawm kei le cin za kidek hi lel. Aina le nitakte zong nak gen mahmah lai ning. En vo. Hih hi lo sian a dawn di lo. En vo hih zu. Zu bel hi zo mahmah lo. Zu nang hong len a, nang zu len. Zu nang hong len a, nang len. Len in hi zo keng. Len dah ve. Len, len gega in. Koi hong pia to deuh pakai. Len gega in hi zo keng. Hi zo lua kisa len gega na hi. Len kei lecin na kam ah lut dia. Sia Pum nang in khaini khong, za khong, zu khong khe na hi kei, nang a khe na hi te nang tai zaw na ci. Zu a Jesu min tawh taikhian cih kul lo, ama khe nei lo. A tai ding nang hi zaw. Nang tai lecin aman hong delh thei lo. Nang len gega. Khaini khong hi zo lo ci pang maw. Hong in amah khaini khong pen a taktak ah JCB in khuat ding in ah na kamang thun phei hi le bel. Nang zo lo thei mah nai ve. Ai ang a JCB in na kamang koi ai na. Hi lo nang na khut zung thum tawh na mai hi ve. Hi zo peuhmah lo cici. Lom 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 pong maw. Lom dah vi. Amen. Pasal pito tak hi zo lo cih limlim bel na zuaupi. Pasal i hih nang gen ni ngei ngen vo. Adam Apple pen pasal ta koi lai a khawl ai a? I tawl a khawl ai. Tu dong black pauh nai lo. Centimeter 1 zong kesuk nai lo. I pumpi tungah a kenna penpen ai ve lai. A ken lai zang a khawl. Tu dong a kikhin nai na. Black pauh vet lo. Tua pen pasal hih nai ve. Pasal na kisak leh hoih kei ei na ci hun hun a na khawl theih pen pasal kici ei ve. Amen. Numeite bel mawhsak thei om lo, amau a van lai siah leng suak. Amau Adam Apple pen a van lai siah leng suak. Pasalte pen hoih kei ei a cih ni ni a khawl. A kiphawk hun hun a a khawl theite pasal kici ai ve. Tua hi ciangah pasal pipi hi zo keng na ci le nik teng uh. Zingte ho pawlpi min tawh ni khon khat hong lei sin uh a. A hi zo mahmah lo teng khut lamsakin letsong khat ta pia leng. Ni khat ta. Ciah te tengsak. Bang ciah nang pasal pipi nik teng hi zo la. A hi zo lo tengin nik ten di lele. Pasal i cih pen amah a kiphawkna na a khawl theite pasal kici ahi ve. Amen. Tun ei Zote bang pen kipasalsak mahmah. Mi khat si leh min sial na ci uh hia? Kisial maw? Tua min sial in ah hang bang maw taw. Hei! Na kha sa kei uh! A leng lai ka kap, a tai lai ka kap. Vompi ngaltang mai-a tai lo pa hi ngei. Tua vompi ngaltang mai-a tai lo pa bang hanga zu hai khat le la puk nengnang na hia tua. Vompi ngaltang kihta lo na hih leh zatum bang bang hanga zo lo. Maw, Kha Siangtho gen nai vet kei uh. Vompi ngaltang mai-a tai lo pa hi ngei. Tui lu a thang, tui taw a thang cin. Zu hai khat le la hoi nangnang cih peuhmah. Pasal hi lo tua. Tenpih kha kei uh tua dan. Hong vak zo ngiat kenteh. Tua hi ciangah hih ci le sa pen nang bek i nei hi zenzen lo ai ve. Nang bek i nei hi zenzen. Mi khempeuh i nei ai ve. Nang kia kipum gual lelhsak kul lo. Mi lakah nang ahi deuh dan khatah om kul lo, zumhuai lel. Min zong a nei ai ve, min zong a nei ai ve. Number 4 a suaite nangawn a kikhel thei ve. Aina. Tua mana Paunak lai-at pan bang ci a, na lungsim ngaihsutna pen nuntakna nak hi ci. Na lungsim pana kipan ding. Hong huh ding pen Kha Siangtho a baihsa om lai. Zingciang zingsang bel hong sermon ning inah Kha Siangtho pen huh pa mah tawh hong huh lo ding. Tua hi ciangah a limlima pen na guallelhna pen na lungtang pan kipan ahi ve. Hi zo kei ning na cih limlimin hong guallelsak hi lel. Tun Kanaan gam a ente mi 12 lakah 10 in bang ci, luah zo kei ni ci, a luahna luah lo. Nih in bang ci, luah zo ni, a luahna luah. Lungtang seidas sisen zi maw kai ve tua. Aina, na lungtang pan mahmah zong hi zo kei ning cin. Hih za tumbang leltak bang hang hi zo lo ding. Nang a tu sisa maw hi. Bazu ne duh. Baza tep duh. Ba khaini muam duh. Tua zahtaka nang na duh ultungsak na hih leh na tate duh teng na pia zo na. Nang duh teng om kei leh bat lak zawzen. Numei khatkhatte bang antang khawng tawh na khek sim lai. Tua zahtaka nang duh ultungsak in na tate duh na pia hia? Na tate duh na leisak zo hia? Nang duh tua zahtaka vaihawm na hih leh na tate duh zong vaihawm ve. A taktaka nu dinmun zong hi lo, pa dinmun zong hi lo, tua dan. Nu le pa dinmun pen en i duh ngawl dingin i tate duh kipia ding ahi ve. Tun nang na khaini bei leh na tate ihmut khitte zanzon. Na tate duh khat na zanzon hia? Zanzon lo. Nu lungsim zong hi lo tua, pa lungsim zong hi lo. Tua pen na lungsim kisam hi zen ai. Tua hi ciangah leitungah piangthak i cih khempeuh in hih tegel a nei ahi ve. Tun ci mai leng i mite lakah Topa hong lapsangsak zaw deuhdeuhte na kal leu cin, Sia Kam Haute cih bang, Sia Mung Tawngte cih bang, thupha a sang zaw deuhdeuhte, amau zong ci le sa nei lo hih tuak lo ahi ve maw? Ahi hangah Kha Siangtho mah mun a pia tangtangte hi zaw ahi ve. Amen. Amen. Tua hi ciangah tun kei bang ka duh suang mawk inah tun kunza khong na hai vuavua leng a no teng mah in ka thugen hong sang lo ding maw? Ahi hang tua kunza muam khat tawh zong hell na tung pah val khol lo ding maw? Ahi hanga ka khuavak tang zo lo. Tua hi ciangah lalcin na thei uh hia? A namgim tui om taleh, zinan om taleh, a man nin thei ahi ve. A man nin leh a sungah mei a vak hanga a pualam tang aw tang zo lo, tang zo lo. Pian Jesu na san hang na teep na muam na nek na dawnte pen na man nin mang ahi ve. Tua hi ciangah na innkuanpihte in zong khuavak mu zo lo, hong um zo lo pah. Na pawlpite in zong mu zo lo. Tun hih Thang Lam Mung pen hua Tonzang khuagal gamlai-a innza a pha lo khua-ah a suak lel khat pen a lalcin man teng a sian cianga Topan meivak pen khosanga vak ning ci mawk ahih cianga, khosanga hong vak toh cianga ka tenna pen ken kawm mual kawm hi taleh US a i mite in hong mu mawk in hong sam mawk ahi ve. Aussie a i mite in hong mu ahih ciang sam. Malaysia no hong mu na hih ciang hong sam. A taktak a ka lalcin man na siang kei leh kuaman hong mu lo ding ahi ve. Na telsiam hia? Tua pen thupha tawh kizom ahi ve. Amen. Tua hi ciangah hih pianthak hih Kha Siangtho tawh hong kiciapteh khit ciangah hih dana nam nih om lian ahi ve. Hih pen hankuangah i kisial dong om ding ahi ve. Tua pen nang koi tha pia tua tawh hong kizui a. Topa nong telsak ta hen. Na tel zo uh hia? Inah Jesu hangah gupna kingah thukhen, mawhsak thukhenna tawh kipelh ta aina i si hang thokik ding. Ahi hangah si pah maw, si pah lo? Si pah lo. I sih pah loh sung pen ci le sa le Kha Siangtho omkhawm, omkhawm lo, omkhawm. Ahi hang koi in mun ngah zaw cih tua ei i khen thapiakna lamlamah. Hong en vua le ka tawp nading khat gen lai ning. Khatvei pastor khat gospel pai ci. Nupi khat inah, "Sia, tuni takte an hong nekpih nuam ing e. A meh lim ding la nei vet keng, ngapik bek hi zen nong ne tam," ci. A pastor pa inah, "A meh thupi kei, piaknopna hi a thupi, hong ne ning ei, nai 3 teh," ci. Ngapik in booking. Tua le nai 3 a ngapik meh ne dingah a pai sawm leh khat nung leng veva in, "Sia, tuni tak kei nang tawh ne khawm leng cingah akpi khat bekbek ka neihna go hi veng hong ne ve. Ahi hang ken bel hong gen man lo," a cih teh pastor pa sam bangzah pha? Bangzah pha? Hih lamah bang? Hih lamah. Kuan booking. Tua hi ciah koi lamah nek ding thuman? Ahi hang koi duh zaw? Pa Khai ei koi lam pai ding? Thuman le duh zaw. Om lian ahi. Na nuntakna tua om ahi ve. Duh lo kei te bawi, ne dah o maw? Ngihon lakah tuuno khah bang ang khah nuam ing. Aina, ngihon lakah tuuno bang khah bang khah nuam ing, ne dah o bawi. Hong ci hiauhiau khat om ahi ve. Ne suk, ne suk. Hell tung pah kei ni teh. Duh, duh, thu, thu. Hih tegel om ahi ve. Tua ahi ciah na tel dingah thu tawh na nuntak leh na ngaihsutsak a sang zaw a tung ding. Duh tawh na nuntak leh na nuntak ding tan nungta lo ding. Na ngah ding zah ngah lo ding. Na tun nading tan tung lo ding. Thu tawh na nuntak leh na lamet loh zah donga Topan hong ngahsak ding. Hih tegel na tel ding hi. Amen. Amen. Tua ciah thu le duh. Tun duh tawh a nungtate pen na en lecin kum 30 khawng a phak hanga duh tawh a nungtate a mel pen Jubilee mel kei ahi. A mel en leng Golden Jubilee. Khatkhatte bang Diamond bang. Diamond Jubilee la khin bang ngemngam. A yang a kum dong leng kum 30 khawng ci lai. Bang hanga nang kum 31 pen Diamond Jubilee mel zawzen? Duh tawh na nuntak man ahi. Thu tawh nungta lecin hong nosuahsak. Amen. Amen. I mawk ahi ve. Kei bang kum 50 i veng pasi. Ciuciu bek mawk. Thu tawh nungta leng nosuahsak ahi ve. Amen. I tate bang ei sangsang zaw kei maw. Ka tapa neu pen bang, ka tapa lai pen bang kong pai ma ka kiteh le kei sang letmat thuma sang zaw. Thu ahi ve, thu maw tua. Duh tawh aih le bel Jubilee lam man aw. A sawtna ciangah hun lo phat lopi a, inn pha bel a i pai ding a. Bang hang? Passport keh ding. Lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel a i pai khop ciang dahna om nawn lo ding. Pawlpi group pan pawlpi in dahna tuak hi. A nuai-ah na passport kisuang ne. A nuai-ah a natna sunglam dam lohna. Malaysia te thusim hi zen ai ve. A nuai-ah a natna sunglam dam lohna. Kei bang tua ci kei leng hoih sang. Sunglam tui tamna ci khan. Ai kei leh zibi doh kha ciang ci khan. Tua dana pai ding hi ei maw? I sang siam hiam uh? Tua te nitakte a ban zom nin maw? Nitakte a ban hong zom ning inah. Tua ka gen ciangciang na tel zo hia? Lungdam mahmah, Kha Siangtho in hong huh hen la. Tel bek hi kei hen la, nuntakpih hong hisak ta hen. Kha Siangtho khut betna pe ni ei le, lungdam ei.